Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 29 tarík Januari 2025, buidbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, lorair thaimot mazé begór óiye dé Arkanor musolman ókkolóre nizor górot wapes zaibolla diyé ezazot zalem Mog baggíye. Bolazuri Arkanor musolman ókkolór nojuwan ókkolóre militarir camil gorér militariye. Zalem Mog bagiye Butidongot mazé Arkanor musolman ókkolóre góroré hálik gorí dibolla ek dinor bútor diyé hukum. Militariye air strike gorí 105 zonor goijjé moot. Hóboror tofsir. Militari edda zalem Mog bagir dormiyanot mazé Mongdut mazé zaga bozaga musolsol hámla ókkol ói aiyér. Héçe hámlar dormiyanot mazé Arkanor ziín niki musolman ókkol accíl, híinoré Arkan Armi zalem Mog bagir torfóttu Córfor Dibil IDP kemot mazé loizaiyéne toitta sáhara di raikké, toitta sáhara di raikké dé manúic híin bout din óite loiyéne IDP kemot mazé accíl, hínti nizor górot mazé wapes aibólla buli 27 taríkot mazé taráre hukum diyé dé yían zana giyé. Mongdu Rekua nombor 1, nombor 3, nombor 4, nombor 7, Rekua híinot mazé ziín niki Córfor Dibil IDP kemot mazé manúic ókkol asé, hínti manúic ókkolóre hé Rekua híinot mazé zaibolla buli ezazot diyé. Cueza, Nolboinna, Naincong, Háirbil zaga híinot mazé yó manúic ókkolóre zaibolla ezazot diyé. Manúic híin nizor górot mazé zai mehsús gorí faredde ki, zeilla gorí nizor góroré félai gil, héndilla gór híin no raké, góror berá funjoti haçiyéne lutmat goijjé, góror ziín niki sóru saman ókkol accíl híin zalem Mog bagiye nizor moto bebahár goríyene beggúllun hótom gorí fillé. IDP kemot mazé accíl dé bála accíl, nizor górot mazé háli háte aiyéne nizor górot mazé hondilla gorí guzara goríbou buli hoiyéne górot mazé firi aiccé dé Arkanor musolman ókkole RC Newsot mazé sinta zahir gorí hoiyé. 1 tarík Januari 2025-ottu funjoti loi 27 tarík Januari foijjonti hítara éçe accíl, hínti taráre hídayot diyére tará nizor nizor górot mazé aiccé dé. Total 15wan farat mazé manúic ókkol híin ai faijjé, manúic aiccé dé éçe 1724 zon funjoti manúic ókkol aibólla buli tará ezazot diyé dé endilla hóbor zana giyé. Yián óilde groundor report. Bolazuri ehónor woktot musolman ókkolór nojuwan ókkolóre Cóktut mazé militariye, militarit mazé dahil goradde endilla hóbor ekkán zana giyé. Militariye ehónor woktot mazé Arkanor nojuwan ókkolóre dóri dóri loizaiyéne bolazuri militarit mazé camil gorar, militarit camil goraiyéne tará hoódde ki, tuáñra añárár fúañti ham goró, añárár fúañti ham goródde óile tuáñráre táibolla zaga diyúm, háibolla thiañ diyúm, aró háibolla soil, dhail, háibar racon ókkol tuáñráre di zaiyúm. Zendilla sórkari beton ókkol fa, endilla sórkari beton di zaiyúm buli hoiyéne taráre hídayot diyé. Kintu ek torika loi héndilla zodi gorédde óileyó, arek dhákottu zalem Mog bagiye nizor femili ókkolóre attiyachar goré dé híin cói no fariyéne manúic ókkol dui dhákottu mosibotot foijjé buli Cóktuttu sinta zahir gorí hoiyé. Doriyar mazé duiyán no, zodi duiyán noot mazé théng dedde óile ekkán no ikká zaibou, arekkán no ar mikká zaibou, mazóttu manúic íba ekkán noyó no faibou, mazé foriyéne mori zaibou goi. Héndilla halot Cóktut asé dé Arkanor musolman ókkolór halot óiye buli Cóktuttu sinta zahir gorí hoiyé. Ek dhákottu militari, ar dhákottu zalem Mog bagi. Militariye ziyán hoó, yían dóille zalem Mog bagiye zulum goré. Zalem Mog bagiye ziyán hoó yían dóilla militariye zulúm goré, hálot endilla óiye duiyán no théng di mazé foraforir bóli cókthuttu Arkanor nojuwan ókkolé perecani zahér gorí RC Newsot mazé hoiyé. Yían óilde MD Yahayar report. Zalem Mog bagir torfóttu ek woktót mazé manúic ókkolór uore hámdorodi dahá, ar woktót mazé manúic ókkolóre zulúm goré. Héndilla zalem Mog bagir torfóttu Butidongot mazé Arkanor musolman ókkolór fara ókkolóre taratori háli gorí dibolla hoiyé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. Arkanor musolman ókkolóre zalem Mog bagiye musolsol hár zagat mazé zulúm ókkol gorér. Héndilla zulúm gorédde éçe bútor Butidong ward nombor 5 Noiya farattú manúic ókkolóre nizor fara háli gorí dibolla bóli hókum ókkol diyé dé endilla hóbor zana giyé. Butidong down townore háli gorí dibolla hoiyé. 27 tarikór din zalem Mog bagiye order yían diyé, 28 tarikór din beinna 9 bazé 1 minithottu 2 minithor bútore háli gorí nodedde óile tará kanuni karwai goríbo bóli hoi dómki di giyé dé yían ward nombor 5or membor ekzone perecani zahér gorí hoiyé. Héndilla ek dháhottu manúic ókkolólla hámdorodi dahá, ar ek dháhottu manúic ókkolóre zulúm goré. Mongdut mazé maincóre hámdorodi dahár, Butidongot mazé hódor bará zulúm gorédde iín cúa nozar bóli Butidongottu Arkanor nojuwan ókkolé sinta zahér gorí RC Newsot mazé hoiyé. Yían óilde groundor report. Military Councilor torfóttu zaga bozaga air strike ókkol goijjé. Air strikeot mazé 105 zonor moot óiye, aró gáil óiye dé yían aijjó foijjonto zahér no, bout manúic ókkol gáil óiye dé endilla malumat asé bóli malumat goróiya tonzim ókkolé hoiyé dé zana giyé. Military Councile 2 macor bútore en strike ókkol goijjé, ze strikeot mazé bout manúic ókkolor moot óiye ar bout manúic ókkol begór óiye, bout manúic ókkol gáil óiye dé endilla malumat goróiya tonzim ókkolé hoiyé. Éçe bútor Poktu, Mongdu, Mrau, Falam, hélla bout zaga ókkolot mazé tará hámla ókkol goijjé. Hámla iínot mazé bout manúic ókkol begór óiye, aró bout manúic ókkol mori giyé goi, bout manúic ókkol beci bura torikar sáte zokmi óiye. Malumat goróiya tonzime report uggúa nelaiyé dé íbat mazé hon hon zagat hodún foijjonto manúic ókkol moijjé, hon hon zagat hodún foijjonto manúic ókkol gáil óiye, iín beggúnor uggúa report nelaiyé dé íbat mazé zahér óiye. Yían óilde The Irrawaddy Burmese-or report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onará saiyó dé yíanot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.